Film instruktażowy JLM Diesel DPF Refill Fluid oraz JLM Refill Kit. Uzupełnianie dodatku regenerującego. Dodatek JLM DPF Fluid powinni uzupełniać wyłącznie profesjonalni mechanicy. W skład zestawu wchodzą butelki z płynem DPF Fluid oraz złączki do wszystkich marek i modeli samochodów. Najpierw podłącz węże do uzupełniania i złączki. W razie potrzeby można podgrzać wąż długości 30 mm i połączyć go z karbowanymi końcówkami zielonych i czarnych złączek 8 mm i 10 mm. Podłącz długi, przeźroczysty wąż do elementu szybkozłącznego 8 mm i załóż białą końcówkę po przeciwnej stronie. Podczas otwierania płynu DPF Fluid i pracy z nim należy stosować odpowiednie środki ochrony osobistej. Nakręć końcówkę długiego węża na butelkę z płynem DPF Fluid. Podnieś samochód i zdemontuj osłonę zbiornika płynu na podwoziu samochodu. Wyjmij zbiornik i sprawdź pod kątem nieszczelności. Odłącz wąż uzupełniający od zbiornika i podłącz element szybkozłączny z wężem do zbiornika. Uzupełnij zbiornik, trzymając butelkę z dodatkiem regenerującym dnem do góry i lekko ją ściskając. Odłącz butelkę za pomocą elementu szybkozłącznego. Zamontuj zbiornik w odwrotnej kolejności. Zresetuj komputer pokładowy. Dostępność, położenie i typ zbiornika mogą się różnić w zależności od marki i typu samochodu.